السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا مستمعينا الكرام، مستمعاتنا الكريمات، في الحلقة الثانية من بودكاست كسرى. اليوم معنا ضيف من العيار الثقيل وهو الدكتور حكيم جاب الله. الدكتور حكيم جاب الله معروف في عالم الأبحاث عن الأمراض والأوبئة والفيروسات، وهو المدير السابق لمعهد باستور في كوريا الجنوبية، وهو حاليا في الولايات المتحدة الأمريكية، ويعمل كمدير مؤسس لشركة كيرين ثيرابيوتكس، اللي هي دوكا نخلوهم بعد يحكي لنا عليها واش يديروا، وهي دائما في مجال الأبحاث الطبية المتقدمة. قبل حل كلمة الضيف حكيم، نعطيها ال co-host طه عرباوي، دكتور طه عرباوي، واللي راح يعطينا نبذة خفيفة ومن بعد نفتحوا الكلمة للضيف الكريم. تفضل طه. السلام عليكم كل المستمعين الكرام، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم احنا قلنا باللي هذا قسرة بودكاست حليناه في الكورونا فيروس، ما نقدروش نبداو قسرة بودكاست قبل ما نهضروا على الكورونا فيروس، واليوم جبنا كما يقولوا بالفرنساويه مسيو كورونا فيروس كما تعرفوا. donc معنا رانا متشرفين بدكتور حكيم جاب الله، ان شاء الله يكون ضيف اللي يعجبكم، وراكم الكثير منكم راه شاف الدكتور وشافه عبر القنوات ولا عبر كنا معاه في الثاني في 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 وي الجيريانز. فنخلوه اليوم يتفضل يقدم لنا نفسه، وبعدين نبداو نحكي ان شاء الله على كل المواضيع اللي نحكوا فيها اليوم. تفضل دكتور. السلام عليكم، un grand bonjour المستمعين الكرام تاعكم. شكرا جزيلا على الدعوة. C'est un honneur, c'est un plaisir d'être avec vous على البودكاست هذا قسرة. Donc اسمي حكيم جاب الله. ما قريتش بزاف في الجزائر après le bac. J'ai fait واحد une année à l'Institut de l'architecture de l'Université de Constantine, Constantine, ancienne Qasba. Et après, j'ai quitté pour l'Angleterre. Donc, j'étais toujours fasciné par tout ce qui est la découverte تاع الأدوية، كيفاش تبدا تسمى البحث نتاعك وكيفاه توصل حتى تصيب الدواء، وعلاش الدواء هذاك اللي صبته راح يكون عنده يعني un effet sur la santé publique. Et donc, mon bachelor en Angleterre était dans la biochimie et la biotechnologie. Et là, j'ai tout apprécié du point de vue non seulement découverte de médicaments, mais aussi l'industrialisation نتاع beaucoup d'éléments, dans beaucoup de choses اللي الناس يستعملوها كل نهار، من الصابون اللي تغسل به يديك، حتى الصابون اللي يديرو في la machine à laver اللي يغسل القش نتاعو، les désinfectants اللي راك تستعمل فيهم، حتى اللبسه تاعك كيفاش حتى توصل دير صباط تاع جلد، كيفاش la procédure d'entamer ملي تبدا من la peau تاع بقره حتى للصباط. هذو كاع c'est des procédures biotechnologiques industrielles que j'ai eu la chance de bien apprendre et de bien apprécier. Après, j'ai fait mon doctorat toujours en biochimie, mais sur une nouvelle famille d'enzymes qui deviennent très importantes et qui deviennent le centre du système immunitaire. C'est des protéasomes. Et durant cette période, c'était, si tu veux, si vous voulez, ma première rencontre avec les virus. Donc, le premier virus que j'ai commencé à travailler sur, c'était en 1989, et c'était le virus de la grippe, the influenza virus. Et c'était une très grande collaboration en Angleterre avec l'université d'Oxford, qui est un centre essentiel en Angleterre sur beaucoup d'études appliquées sur la virologie. Et vous constatez maintenant que l'un des vaccins de la compagnie AstraZeneca, essentiellement, il vient de l'université d'Oxford. Donc, pour le virus de la grippe, on a bien connu depuis des années qu'il a un problème important, c'est qu'on appelle en anglais the genetic drift, c'est le changement d'épitope, et cela permet au virus d'évoluer et permet au virus d'être oublié par le système immunitaire d'une année à un autre. Donc, par exemple, le vaccin تاع العام هذا، العام الجاي مش راح يمشي. Donc, il y a une surveillance mondiale, par exemple, من l'Asie وتجي حتى الامريكان avec La participation de beaucoup de pays. Il y a notamment des pays où il n'y a pas de participation, soit des raisons politiques, soit d'autres raisons. Et tout ça, c'est sur le contrôle de l'OMS. Et donc, à un certain moment, à travers la période, on fait beaucoup de séquençage de ces virus de la grippe, de voir à peu près c'est quoi les grands changements génétiques. Donc, en 1989, par exemple, dans mon travail en tant qu'étudiant ندير la thèse نتاعي, on a été très choqué de voir la rapidité du changement génétique du virus de la grippe. C'était vraiment incroyable pour moi de voir les changements qui se passent au niveau de l'humain et aussi au niveau de l'animal. Donc, à partir de ce moment, j'étais devenu très impressionné par comment le virus qui n'a pas une certaine intelligence peut faire ces changements pour échapper au système immunitaire. So it's immunosurveillance evasion by the virus. Et mon premier virus, c'était le virus de la grippe, toujours dans le contexte du système immunitaire. Le deuxième virus, c'est le HPV, c'est le Human Papilloma Virus. Et ce virus était important parce que dans le Royaume-Uni, l'Angleterre, il y avait deux régions في l'Angleterre où le virus هذا, essentiellement, il infectait les femmes beaucoup plus que les hommes. Et ça donne la conséquence de ces infections, c'est les cancers. Et ce virus-là était prévalent dans le pays de Galles, l'Écosse, notamment l'Écosse, un tout petit peu في l'Angleterre, mais on connaît pas منين جا, علاش les régions هذو, et en plus le taux de mortalité et aussi le taux des cancers à cause de ce virus. الحاجة qui est très intéressante pour moi, le virus il va t'infecter, بصح راهو sous radar, le système immunitaire نتاعك ما يشوفوش خلاص. Et donc la recherche était beaucoup plus علاش le système immunitaire ما يشوفوش et comment changer ça. Donc c'est si tu veux aller en résumé un tout petit peu, la fin des années 80, début des années 90, il y a eu un rassemblement de beaucoup de chercheurs à travers le monde d'essayer de comprendre ça, et ça a pris plus de 25 ans de trouver un vaccin. Donc le premier vaccin contre ce virus a été approuvé il y a quelques années et il est vendu par la compagnie Merck. بصح كي تشوف derrière le vaccin هذا تلقى بزاف des équipes de recherche qui ont contribué à la base de comprendre une seule chose. On n'étudie pas nécessairement le virus, mais on étudie la conséquence du virus sur le système immunitaire, parce que c'est le seul système qui va te protéger. Donc, après que j'ai terminé ma thèse, j'étais intéressé par des maladies comme le diabète et d'essayer de comprendre la conséquence des diabètes, pas chez l'humain, mais pas chez les gens qui ont dépassé un certain âge, qui sont prêts à vivre avec, mais sur les jeunes qui sont atteints de la maladie. Et pour cette raison, tout ce que j'ai appris du point de vue recherche basique dans ma thèse a commencé à être appliqué au niveau de recherche clinique. Donc, ce qu'on a fait pendant à peu près 2 ans, c'est d'essayer de faire une transplantation نتاع the islets of Langerhans, c'est les cellules qui contrôlent la production de l'insuline d'un humain sain qui n'a pas le diabète, من le foie تاعو, من le pancréas تاعو, ونوليو نحطوها في le foie, une transplantation في le foie تاع la personne qui est atteinte de cette maladie. Donc, il faut avoir accès le foie à quelqu'un qui est sain. Il faut faire une procédure d'isoler les cellules هادو بلا ما تقتلهم. Et après, de faire de sorte que, une fois que تعطيهم du glucose, il y aura une sécrétion de l'insuline. ومن بعد دير la transplantation chez l'humain et في le foie تاع l'humain, ومن بعد تشوف est-ce que les cellules هادو راح يعيشوا, واذا كان راح يعيشوا, est-ce qu'ils vont compenser. Pour la production de l'insuline. Donc tu vas réduire le taux نتاع la dépendance sur l'injection تاع l'insuline, ولا وين جهة il n'y a pas la nécessité تاع l'insuline راح يكون عندك مشكل واحد اخر. Et وعلاش on a fait le travail هذا كل؟ C'est que le taux de suicide, donc نرجعوا la santé publique, le taux de suicide des jeunes qui sont atteints du diabète في l'Angleterre à un certain âge كان طالع بزاف, parce que les gens هذو they were discriminated against. تسمى كي يروحوا يقراو في المسيد كي يشوفوهم صحابهم الاخرين ينجيكتي ولا ils vont prendre du sucre ولا هذاك, تسمى ولا un tabou ولا شغل ils n'étaient pas bien acceptés parce qu'ils sont différents des autres. تسمى ولا مشكل كاع في la société. في la société, et donc la conséquence تاع les jeunes هادو يروحوا يقتلوا رواحهم, et le taux des suicides était très haut. Donc comment faire de la recherche pour trouver un moyen qui va dépasser l'utilisation de l'insuline وترجع l'individu normal؟ Ça, c'était très intéressant de le faire, mais pour moi, c'était beaucoup plus intéressant d'entrer dans le domaine de la santé publique et de comprendre le côté de l'acceptation, le rejet de la société lorsque tu as une maladie. وهذا غير la maladie تاع diabète اللي راهي ما تعديش. Et comment la conséquence تاع les familles هذو اللي عايشين في quartier هذو وين جا ولدهم عنده le diabète, et comment le jeune هذا ولا la jeune اللي عندهم le diabète, comment ils vont s'intégrer في l'école مع اصحابهم وروح. Pour moi, c'était très intéressant de voir et aussi de voir le support du système de santé nationale britannique, le NHS, pour essayer d'aider ces familles, pour essayer d'aider ces enfants, des fois au point où ils vont les déplacer من حومه لوحده اخرى pour équilibrer comme ça et de prendre, si tu veux, en considération les conséquences socio-économiques et beaucoup plus sociales وين جهة رايحين يعيشوا. Et l'autre problème في l'Angleterre, c'est le racisme, parce que كي يكون un jeune, un blanc عنده le diabète, c'est pas les mêmes conséquences que quelqu'un qui est de couleur, soit هندي, pakistanais يروح. Et donc il y avait aussi cet engrenage. Donc عندك problème تاع la maladie, تاع l'intégration, عندك le problème de racisme. Et du point de vue santé publique, كيفاه تجيبهم الكل مع بعضهم pour régler ces problèmes. Et باش نكونفيرمي برك, يعني les gens de couleur اللي كان مثلا باكستاني ولا عربي يجي racisme اكثر من انه يكون blanc, يعني يعاني اكثر كي يكون عنده. يعاني اكثر parce que les autres enfants كي يشوفوك يشوفوا la couleur de la peau, واذا كان عندك une maladie, pour eux la maladie est associée avec la couleur de la peau. Et donc ça devient un problème d'acceptance qui est très très difficile à vraiment apprécier. Et donc durant mon travail dans l'hôpital de Leicester, Leicester Royal Infirmary, aussi j'étais intéressé beaucoup plus sur à partir de la diabète, si tu veux, خشيت في le système sanguin, la vascularisation, les nerfs, القلب et les maladies associées avec ça, l'hypertension. علاش في الجزائر ديما اللي تهضر معاك يقول لك عندي la tension؟ Moi, j'étais toujours fasciné علاش الناس يقول لك عندي la tension. Est-ce qu'ils comprennent وش هي المعنى تاع عندي la tension ولا c'est un langage تعلموه et à chaque fois يضروا راسو ولا ils se sentent pas bien يقول لك نرفيتني, la tension طلعت؟ Et j'étais fasciné de comprendre la base scientifique à ça. Et c'était très intéressant parce que c'est un phénomène réel, mais qui se divise en beaucoup de points et beaucoup plus les points psychiques. ديما c'est des maladies imaginaires غير في الراس. في le corps ما تلقى حتى حاجة anormale. Tu prends la tension, tu fais beaucoup de tests, كلش normal, بصح la personne se sent toujours qu'ils ont un problème avec le cœur. Il y a des gens qui malheureusement ont des mutations génétiques et la conséquence de ces mutations génétiques, typiquement, c'est hypertension ولا arythmia, donc les battements de cœur تاعهم مش normal, كي يتحلوا les ventricules ويتسكروا, c'est pas normal. Donc il y a des défauts génétiques, des fois c'est facile à réparer, des fois c'est pas facile. Et le troisième point, c'est le La nutrition، الماكله، the diet et les conséquences sur le cœur. Donc حنايا الماكلة تاعنا elle est un peu, si tu veux, balancée. Dans d'autres pays, الماكلة تاعهم بزاف il y a beaucoup de gras, ils font pas de sport، عندهم مشاكل بزاف، soit c'est le conditionnement من جهة تعيشوا، soit c'est beaucoup plus باغيين يعيشوا de cette manière-là. Et tu vois ces gens-là et des fois c'est intéressant، تشوفوا في عمره 25 30 سنة et la vascularisation تاعو تقول في عمره 120 سنة. Et les gens que je travaille avec, des fois c'est des opérations qui prennent 4 heures à 8 heures pour faire ça. Et des fois كي ما ينجموش يديروها، يديروا le bypass, le heart bypass، ولا يحطوا une valve ثما ولا هذاك. Donc ça, c'était pour moi très intéressant de voir. C'est pas de la théorie راك تقراها في كتاب. Je suis là avec les gens qui font ces opérations, avec ces patients, avec les conséquences de tout cela. Et généralement, la conséquence pour ces gens-là مش مليحة parce que حياتهم الكل عندهم un traitement à suivre. Donc la vie تاعهم elle est contrôlée par un traitement. تحبس le traitement هذاك، المشاكل يرجعوا. Et donc عندي سؤال على العلاقة مع ال biochimie، parce que رانا مازلنا في الدكتوراه وفي ال travail تاع ال recherche، العلاقة بين la biochimie و la médecine، parce que c'est des domaines qui sont très proches، بصح وراها the fine front line اللي بيناتهم، وين وراها la différence، frontière بيناتهم، les frontières ماهمش باينين، وين تحبس ال biochimie، وين تبدا la médecine والعكس. La médecine, c'est beaucoup plus, si tu veux, une étude de perturbation d'une anatomie qui est généralement basée sur un consensus. كي تروح دير le bilan du sang ويجيوك les résultats ويقول لك راك normal لهنا، راك anormal لهنا. Si tu veux, the range وين جا راك normal, anormal, c'est basé sur des événements تاع 1000, 2000, 100 000 personnes, de voir à peu près وين جا راك. Pour la biochimie, c'est de comprendre علاش راك anormal. Ah, d'accord. Donc, tant que tu es vivant, c'est la biochimie et de la pathologie. Une fois tu n'es plus vivant, c'est la pathologie. D'essayer de comprendre les conséquences de ça. علاش؟ Le corps humain, c'est une usine chimique. راك تاكل وتشرب، il y a des réactions chimiques tout le temps et il y a ce qu'on appelle homéostasis في le corps تاعك. Et حنايا on est mécanique، لازم تتحرك، لازم دير حوايج، لازم دير. كاينين الناس اللي ما يتحركوش بزاف، كاينين الناس اللي، par exemple، نعطيك les deux extrêmes, les gens qui sont obèses et les gens qui sont alcooliques. كي تشوف واحد obèse وواحد alcoolique، ليك نتايا طه c'est deux maladies différentes. ليا انايا c'est la même maladie, mais les conséquences des maladies sont différentes. علاش؟ نرجعوا ديما ال foie. Donc نرجعوا ديما le foie. Donc la biochimie تديك le foie et d'essayer de comprendre واش راهو صاري في le foie, et le foie en communication avec la cervelle, the brain, المخ, pour donner des instructions. Est-ce que الماكلة اللي راك تاكل فيها راح تستعملها comme énergie ولا راح تخبيها؟ ستوكيها. راح تستوكيها. Donc la conséquence تاع quelqu'un qui est obèse, c'est le stockage. Pour quelqu'un qui est alcoolique, نرجعوا le foie. Il a complètement détruit le foie تاعو. Donc la conséquence de ça, c'est que la cervelle تاعو، المخ تاعو، يبعث des messages de dépendance parce qu'il est alcoolique maintenant. لازم له l'alcool هذا. Il a changé l'équilibre. Donc l'alcool ترجع شغل une source تاع الماكلة. Donc a carbon source pour faire marcher le corps تاعو en tant qu'usine de chimie. Et là, كي تشوف واحد alcoolique, pour moi, les deux عندهم les mêmes maladies, بصح les manifestations cliniques sont différentes. Donc la biochimie va aller beaucoup plus loin de comprendre the addiction. علاش maintenant il dépend beaucoup plus sur l'alcool. علاش وصل le point هذا؟ Une fois que tu commences à faire ça, نرجعوا le problème تاع l'intégration dans une société، ونرجعوا le problème de la santé publique. Parce que les gens qui يروحوا يديروا هكا, c'est qu'il y a un problème grave quelque part. Psychiquement, donc نرجعوا de la psychologie de la personne وعلاش يروحوا le point هذا ومن بعد les conséquences تاعهم. Pour les gens obèses, il y a des problèmes génétiques qu'on comprend très bien, mais aussi il y a des problèmes de développement de technologie. حنايا كي كنا صغار ما كانش les ordinateurs، لازم تخرج برا تلعب ونهار كامل تجري وطارش ودير. دركا les jeunes هذوك ما يتحركش من ال fauteuil تاعو، il est en train de jouer ces jeux تقريبا 13 14 heures par jour, pas d'exercice. مو تجيب له الماكله تاعو وين تجيها يلعب. من بعد 4 ans, 5 ans plus tard يولي يقول لك ولدي يا مريض عنده السكر و il est obèse. Mais c'est normal، حنايا on est mécanique اصاحبي، لازم تتحرك، كي ما تحركش voici les conséquences. Donc dans une société dans l'ensemble, comment tu vas faire la gestion de ça? كيفاش راح الاولاد هذو تنحيه باش ما ياكلش هذيك les snacks، الماكله تاع تشيب هذيك اللي فيها الاخر اللي gras بزاف، نهار كامل هو يلعب في les jeux هذو. Et c'est un problème qui est devenu parasite à travers le monde et c'est très difficile à gérer. Parce que les parents, pour les parents, الطفل لقى un jeu يلعب، خلاني tranquille, il va pas me casser la tête نهار كامل. Donc il est en train de faire. بصح les conséquences على la vie تاع le garçon ولا la gamine هذيك راح يوليو مشاكل كبار من بعدها du point de vue santé publique. وهنايا وين جهه les États, les services sanitaires de santé تاع les États هذوك يخافوا من الشيء هذا، parce que من بعد السبيطار كنت تعبى ب les jeunes هذوك qui sont obèses. واللي normalement تتكل عليهم، تخرج لك société اللي تعبانه، ما عندكش les jeunes هذو اللي normalement يبنوا la société تاعك، تلقاهم باللي غدوه تحصل فيهم، تسمى problème de santé publique وماكش قادر تبني عليهم la société تاعك. Exactement, parce que ces gens-là sont le futur. Parce que راك في un cyclage, tu comparer الجزائر et le Japon. Le Japon, la vieillesse طالعه بزاف par rapport الجزائر. حنايا on est encore un pays très jeune. Donc si tu peux former cette jeunesse-là, ils vont remplacer les gens qui vont aller à la retraite, qui vont être très âgés. في le Japon عندهم un autre problème, c'est que عندهم la vieillesse كبيرة بزاف، بصح les naissances مش طالعين بزاف. Donc il y a tout un déséquilibre. Et dans le système de la santé publique, لازم ديما تكونترولي كيفاش comment pousser les gens pour la naissance, la natalité، باش يكون عندك les remplaçants اللي راح يجيو des années plus tard, et comment tu vas faire avec les gens qui sont âgés maintenant, parce que ما يخدمش. Donc كي ما يخدمش لازم تهلا فيه، كي تهلا فيه نرجعوا le côté social. Donc il y a beaucoup d'éléments اللي يتحركوا de faire de manière que du point de vue économique تاع le pays هذاك راح يكون ناجح بزاف. ما تنجمش دير هكا، tu auras toujours un vide d'expertise وتولي تروح تجيب الناس من برا. من برا. باش يجيو يديروا الخدمه هذيك اللي ما عندكش الناس تاعها باش يخدموها. تسمى the labor force تاعك is always under stress and you have to always be 3 4 5 étapes هذا ولا يوصل لك le problème de détresse économique. نخليك تكمل ال parcours. Ouais. Et donc en général, donc moi j'ai beaucoup apprécié la recherche clinique, la recherche appliquée, mais j'étais toujours intéressé de ce que veut dire de travailler dans une compagnie pharmaceutique. Donc j'étais chanceux d'avoir mon premier travail chez Johnson Johnson et donc ça m'a déplacé de l'Angleterre aux États-Unis, à San Diego, à La Jolla. Donc c'est la meilleure ville du monde, c'est très joli, la température, البحر عندك كلش. Et c'était différent de travailler dans une compagnie pharmaceutique parce que les questions de recherche basiques ne sont pas importantes. C'est les questions des recherches appliquées qui peuvent aboutir à un produit qui va faire des milliards de dollars de bénéfices. عندي سؤال في هذه صراحة، les entreprises pharmaceutiques تاع اللي يخدموا الدواء، ما ننسوش بلي راه entreprise وما ننسوش بلي الهدف الاول هو انه يدخل دراهم كما راك تقول. بصح في نفس الوقت كيما كاين واحد السكتش في Les Guignols يقول بكري باللي احنا les entreprises pharmaceutiques كاين وين مرات ما يخدموش الدواء بالعاني باه يخلوا الناس يمرضوا، باه يزيد كي يمرضوا باه الدواء يعاود يبيعوا غالي، لانه ça devient nécessité ما عندكش كيفاه دير له. بما انك خدمت فيها، انا والزبير ما خدمناش في société pharmaceutique، is there a fine line و ethics، لانه ندخلوا بعد في ال ethics، تربح دراهم ولا تداوي الناس، is there a fine line في ثم؟ كيفاه peut-être Johnson Johnson ولا de manière générale، باش ما نوموش les entreprises، كيفاش تمشي les entreprises pharmaceutiques par rapport للدواء؟ لانه الدواء حاجة essentielle للناس وفي نفس الوقت لازم تربح دراهم. Pour les compagnies pharmaceutiques, c'est toujours un triangle. Donc, عندك trois angles فيه، و les angles هذوك يتحركوا بزاف. Donc عندك la relation avec le gouvernement. Parce qu'à la fin de la journée, le gouvernement انت اللي راح تبيع له الدواء. وعندك un angle تاع la compagnie تاعك، باش تنجح وتبقى en opération لازم دير دراهم، sinon ما تنجمش. ومن بعد عندك un point qui est aussi beaucoup plus important, c'est est-ce que tu vas faire de l'innovation thérapeutique ولا tu vas produire les mêmes médicaments, parce qu'il y a une très grande différence. إذا كانت la compagnie تاع الزبير تخدم غير pénicilline, tu vas pas faire beaucoup d'argent. و la compagnie تاع طه قالت لك انايا دركا je vais faire un médicament ولا un vaccin contre le Covid 19، شكون اللي راح ينجح؟ طه. علاش؟ Parce que l'angle تاع les gouvernements sont stressés. راك تشوف فيهم كل يسنيو في les chèques des milliards de dollars، ال Pfizer، Johnson Johnson. بصح pour الزبير، le gouvernement يقول الزبير انا نشري عليك بزوج دورو، اذا كان ما تبيعوش بزوج دورو، moi je vais aller dans un autre pays كيما الهند، ils vont me produire des tonnes et des tonnes نتاع بيريسيلين على دورو. ندير كيما زعيبه راح لتركيا. Exactement. Exactement. Donc, si tu es patron d'une société, c'est les trois angles هذوك يتحركوا بزاف. Donc, par exemple, نشوفوا دركا beaucoup de les plus grandes boîtes في le monde, les premières 10, 15, 20, ils font pas de recherche sur les antibiotiques. علاش؟ Parce que c'est pas nécessaire pour، ما فيهاش دراهم بزاف. ما فيهاش ال marché، ما فيهاش ال marché. Les recherches نتاعهم الكل ولاو dans deux secteurs: le secteur نتاع le cancer, parce que ينجموا يديروا دراهم بزاف و il n'y aura jamais un traitement qui va, si tu veux, cure pour le cancer, et l'autre, lifestyle diseases, des maladies qui ne vont pas te tuer. صح يشتيوهم هما parce que tu vas vivre jusqu'à 120 ans, donc راح تشري الدواء تاعهم منا على 100 سنه. Et ثم il y a eu beaucoup de changements stratégiques au niveau de ces compagnies pharmaceutiques. C'est une évolution هما، c'est une évolution. Par exemple, les médicaments qui contrôlent le cholestérol، يعني le cholestérol تاعك يكون طالع مش راح يقتلك، tu vas pas avoir une belle vie بصح مش راح يقتلك. بصح une fois que tu commences à prendre ces médicaments, les statines qui vont réduire le cholestérol, tu vas les prendre à vie. Et lorsque tu vas les دير عندهم abonnement. ايه، عندك abonnement معاهم، يعطيك الصحة. Mais pour d'autres maladies, ils sont plus intéressés dans ces maladies parce que le nombre de patients à travers le monde ما كانش بزاف, et en plus il y a des pays qui peuvent payer, il y a des pays qui ne peuvent pas payer. Donc les trois points هذو، في النص كاين مشكل اخر، les pays développés, c'est les compagnies d'assurance qui vont accepter pour payer pour ces médicaments. يدخلهم في l'assurance. هذه الناس ما يشوفوهاش بزاف، تسمى ne comprennent pas beaucoup. Donc lorsque j'étais chez Johnson Johnson, j'étais très impressionné de le changement de stratégie dans des recherches universitaires. Tu fais un plan stratégique de 5 ans تمشي عليه. Les compagnies pharmaceutiques ما ينجموش. Le plan stratégique change tout le temps. علاش؟ Parce que la compagnie pharmaceutique عندها le domaine de recherche, بصح عندها le domaine تاع ال business. Et ces gens-là font de l'espionnage. كيما l'espionnage politique, les compagnies pharmaceutiques font de l'espionnage, du contre-espionnage, de voir est-ce qu'ils peuvent arriver à un point de créer une franchise sur un médicament. وإذا كان هما يديروا الحسابات نتاعهم بلي le médicament هذاك مش راح يدير لهم une somme تاع 1 milliard de dollars les premiers 3 mois اللي بداو يبيعوه, c'est pas intéressant pour eux. على بها نشوفوا باللي les maladies rares ماشي دائما نتريتيهم، لانه على بالنا بلي ما كانش فيهم ال marché ماهوش كبير. ثانيا les gouvernements ils sont pas prêts، ما فيهمش الربح، معناها ما فيها حتى فايده. تروح كيما كنت تقول تخدم بالحاجة اللي فيها الفايده. C'est triste، لانه علاه؟ C'est comme si la santé اللي يداوي واللي ما يداويش على حساب est-ce que يربح ولا ما يربحش دراهم. يعني بالك حتى ال target اللي يمرضوا بها، العباد اللي يمرضوا بها، قال يشوفوا بلي هذه تمرض الكبار في السن ولا مش عارف، ولا العباد اللي بين قوسين كما نقولوا ما همش اقتصاديا يدخلوا دراهم، ولا يقول لك دبر راسها، انا يخليهم يموتوا ولا. Oui, les compagnies pharmaceutiques, leur intérêt, c'est de faire de l'argent et leur intérêt d'avoir un médicament qui va être sur le marché pour des dizaines et dizaines d'années. Donc, على بالهم بلي عندهم مدخول. ومن بعد هما tout le temps, ils font des analyses sur les nouveaux projets, sur les nouvelles maladies, parce que ما تنساش l'angle de communication avec les gouvernements. Ils vont y avoir des discussions avec les ministres de santé pour leur dire que في الامريكان اليوم رانا نشوفوا prévalence d'une maladie X وماذا بكم تبداو ديروا la recherche عليها, d'essayer de nous trouver un médicament كيما داروا sur le vaccin تاع le Covid par exemple. Mais entre-temps, ce qu'on a vu, moi lorsque j'étais à Johnson Johnson, c'était dans 1995-96, il y a eu le début تاع les boîtes biotechnologie. C'est pas les grandes pharma, c'est des boîtes اللي يخدم فيهم خمسة ستة سبعة واحد. علاش؟ On a commencé à faire une division نتاع la recherche au niveau des universités. بكري كنا نستناو les compagnies pharmaceutiques هذوك باش يجيو يهضروا معاك، بصح دركا on a compris que il y a un nouveau marché, des nouvelles idées تاع tout ce qui est biotech, start-up، وين جهة l'université va créer des centres de recherche appliqués، وين جهة les biotech هذو راح يديروا les incubateurs تاعهم. Ils auront de l'argent, donc c'est le gouvernement qui va les payer, qui va les aider. Tu peux demander des dons les gouvernements. وفي الامريكان ça a commencé comme ça. Donc تلقى un professeur في l'université عنده une idée pour une maladie rare, les compagnies pharmaceutiques ما حبوش يهضروا معاه parce que ما فيهاش دراهم, mais l'université تاعو lui a poussé à créer une compagnie biotech en dehors de l'université qui va faire les études et les développements de ce produit. Donc, بدينا نشوفوا هذه. Et c'est bien parce que on est en 2020, il y a beaucoup d'innovations au niveau de ces boîtes de biotech, mais le succès نتاعهم مش مليح بزاف. علاش؟ Il te faut 300 à 400 compagnies biotech pour arriver à un seul médicament. Donc du point de vue investissement تاع الدراهم، investissement تاع الوقت وتاع الناس, c'est beaucoup par rapport d'une compagnie pharmaceutique اللي عندها une infrastructure déjà établie. Et اسمع، هل بالك هذا ثاني، بالك راك قلت انت منها واحد من هذوك 300، ثاني ساعات بالك تعود حاجة ايجابية ب le sens انه كيما بكري، مش عارف، قبل التكنولوجيا، الحروب، والله ما يروحش الجيش كامل يبعثوا éclaireur هذاك الاول يروح يبعث. Donc au lieu يبعث هو كتيبة تاع 500 جندي كاع يسقام وقت وعتاد والاخر، يبعثوا نقولوا بزاف بالعواد ويشوفوا وين راه العدو ولا l'information هذيك. قال هكذا، قال au lieu les ressources تاع شركة كيما فايزر ولا هذو ال behemoth كيما يقولوا الشركات، les ressources تروح في حاجة بعد عامين ثلاثة خدمة يلقاو باللي it's dead end. بالك مش عارف 300 entreprises يخدموا، واحدة ولا زوج تلقى بالك it's more effective. It's more effective in a way. D'aider les pays وين جا عندهم des maladies importantes which are rare diseases، وين جا عندهم غير 20 000 patients par an par exemple. تسمى 20 000 patients par an pour une pharmacie, une compagnie pharmaceutique ما فيهاش دراهم بزاف. Pour une compagnie biotech, c'est au niveau de leur production. Ils peuvent faire ça sans problème. Donc, on a commencé l'évolution تاع les compagnies géantes هادو pharmaceutiques اللي ديما يشريو بعضهم dans un nouveau secteur تاع les compagnies biotech, les startups que les dernières dizaines d'années كل شهر يخرجوا 20 ثلاثة، ولاو كي النمال partout. ومن بعد عندنا le nouveau business, c'est les compagnies qui font du générique. Et ces compagnies qui font du générique, ils ont dominé le marché international. Et les deux pays اللي وصلوا وين جهة بداو من zéro ما عندهم والو، حتى اليوم وين جهة plus de 90% نتاع les produits pharmaceutiques sont faits dans deux pays في le monde, la Chine والهند. Tu vois le changement géographique وين جا les compagnies هذو اللي كانوا عندهم des plantes تاع manufacturing، وين جا كانوا يخدموا الدواء هذا كل نحاهم. علاش؟ دراهم، c'est le bénéfice، parce que خدام في الامريكان راح تخلصوا telle somme، في la somme هذيك قادر دير 20 خدام في الهند ولا في la Chine. كيما ال textile، كيما l'automobile، كيما كاع les industries. ثاني هذو بالك وهذا هذه المشكل تاع درك، يعني ما على باليش انا الحل وراه، ولكن it's big dilemma. هذا اللي واقع في الدول المتقدمه درك، يعني ال outsourcing تاع حاجه اللي يقدروا يخدموها هما عندهم، يروحوا ي outsource وها برا باش تجيهم رخيصه. هي الشركه هذيك تربح على ال short term ولا ال mid term، 10 سنين، 5 سنين، بصح نهار تجي ضربه كيما الكوفيد، الارباح هذيك اللي لموها لمده 10 سنين ولا تتمحى في شهر. لكن اذا تشوف بدايه الكورونا ولا العالم كامل يحلل la Chine على جال الكمامه وعلى جال ال face shield، ولا الناس تخطف في الطيارات، يعني الحوايج تقول هذيك الدراهم كاع اللي داروها راحت في masque وبلاستيكه تاع face shield. La Chine اخويا ضربت كاع. Pour beaucoup de compagnies, c'est beaucoup plus la globalisation. C'est طه باغي يبيع الدواء تاعو في العالم الكل، il veut dominer. Donc باش طه يوصل la domination globale، كيما قلت لك نرجعوا لل triangle هذاك، طه لازم يدير معرفات جدد مع les pays الاخرين. علاش؟ Parce que كي تدي la molécule تاعك تبيعها لثما لازم دير لها registration. Il y a des pays qui vont accepter les résultats à le FDA pour des médicaments qui sont sur le marché. Il y a d'autres pays qui vont dire non, il faut commencer à faire des essais cliniques dans mon pays à zéro. علاش؟ Parce que la diversité génétique. كاين دواوات يمشيو مليح في l'homme blanc وما يمشيش مليح في l'homme chinois. C'est pas une question raciste, c'est une question génétique. هذه صح، راك فكرتني فيها قبيله، كنت تحكي على la tension وكذا، قريت واحد الكتاب تاع مالكوم جلادويل يحكي على واحد الظاهره في الامريكان مثال، هذوك السود عندهم مشكل كبير تاع la tension، malgré ما همش شحال يمثلوا السود في امريكا، ممكن 12% 15% من السكان، ولكن نسبه العباد اللي مرضى ب la tension في الامريكان 80% منهم ولا سود. بعد قال لك لقاو الجواب، مش عارف الجواب 100% ولا، ولكن لقاوها في واحد الرسمه رسمها واحد في القرن 15 ولا 16، تاع كان رسام رسم هذوك التجار تاع العبيد، هذوك الانجليزيين الاوروبيين كانوا يدوا السود من افريقيا للامريكان، يعني يدوهم New Indies هذوك باهاماس وهذوك عقبهم امريكان. لقاو باللي في التصويره هذيك اللي فيها الاجابه راسمين واحد ابيض، هذاك ال enslaver هذاك يذوق، يلحس فيه في شغل، يلحس فيه خد تاع واحد من هذوك العبيد. قال لك علاه يلحس في خده؟ لقاو باللي كانوا يقيسوا درجه الملوحه في هذاك الانسان، اللي يعود مالح معناه يقدر يتحمل السفر من افريقيا في البابور، من السفر من افريقيا لامريكا ما يموتلوش، parce que كان يموتوا لهم بزاف العبيد في البابور. عنده tolérance، مش عارف العطش، مش فاهم exactement phénomène العلاقه بينهم، بصح نفس العباد هذوك اللي يقدروا يتحملوا السفر عندهم مشكل انهم عندهم هم اكثر عرضه لل tension. Donc ال sélection من قرون كانوا العباد اللي عندهم la plus، كما نقولوا هنا، chance انهم plus chance انهم يمرضوا ب la tension راحوا الامريكان، ولهذا السود في امريكا يمرضوا ب la tension اكثر من السود في افريقيا. انا اشوف حاجة اللي تقدر تقول حاجة simple دارها واحد في القرن 15 16، وبعد تقول وينه اللي فاق الاول، وينه الاول اللي حس واحد من العبيد وفاق. ايه، تقول سبحان الله، حاجة صغيرة تقدر تبدل كاع التاريخ. صح، parce que الماكلة تاعهم تسمى هنا في الامريكان après des centaines d'années هما لهنا، الماكلة تاعهم ديما مالحة بزاف ويديروا الزيت بزاف، يشتيو يقليو بزاف. Et donc le style كيفاش ياكلوا n'a pas changé، تسمى باقي ديما كيف كيف. Donc par conséquence عندك le problème تاع la tension، بصح ثاني le problème de cancer، كيما le cancer de côlon لهنا il est prévalent c'est ces mêmes gens على الماكلة تاعهم. Et tu vois تسمى une كشغل distanciation كي دير une étude vis-à-vis تاع le cancer de côlon، la prévalence نتاعو، علاش تلقاه عندهم هما قوي بزاف، ومن بعد تلقاه عند les juifs orthodoxes le même problème، عايشين مع بعضهم، الماكلة اللي ياكلوها، donc عندهم les mêmes conséquences. من بعد تروح عند les asiatiques شناوا par exemple، ما تلقاش la prévalence عندهم بزاف، بصح يقليو كيما يقليو الاخرين، بصح هما ديما كي يقليو ويديروا les trucs تاعهم ديما يديروا فيها des vegetables، ديما كاينه فيها خضرة لثما qui aide un tout petit peu. Donc tu vois la balance تاع les conséquences تاع الماكلة اللي ياكلوا فيها، la consommation تاع الزيت نتاع الملح قوية بزاف، mais n'y a pas de compensation. هي مرات العلاقه الطبية تكون اكثر منها historique، اكثر منها انك تقراها. لازم تفهم كما كنت تقول قبيل la société، لا تفهم la société قبل ما تروح تفهم السيد وش به. لو كان تروح تعرف واش راه ياكل، كيف راه يعيش، واش كان يدير قبل، génétiquement واش فيه. مرات ما عندهاش كاع علاقة بالانسان في روحه، عندها علاقة ب la société اكثر من الانسان، واللي هي تصعب الحكاية من بعد في les maladies rares ولا في les maladies اللي راهم باينين هكذا تصعب، وتقدر تعرف باللي كاين ناس اللي معرضين للخطر اكثر من ناس واحد اخرين. وصحيت، وخاصة كاين واحد عامل الصدفة ولا عامل اللي هنا ما نفهموش، ديما نمسحوه في حوايج اللي بالك ما نفهمش مزيان بصح نجزمو. نعطيك مثال كيما هذه الاكل مثال، الانسان كيفاش طور الاكلات تاعو ولا الوجبة تاعو على ال environment اللي كاين عايش فيه وال activity اللي كاين فيها. الانسان اللي كان في السفاري تاع افريقيا يصيد وكذا ما عندوش نفس ال régime alimentaire كما الاسيوي هذاك اللي يزرع في الروز. وحتى ال mentalité الافريقي، علاه هنا entre parenthèses دوكا في العالم دركا الافريقي شغل يعتبر فنيان ولا يعتبر، par contre ال asiatique لا لا. تطورت هذه العادات لانه الافريقي بكري ما عنده ما غصبه، ينوض يروح يجري وراء هذاك الحيوان يصيدو وياكلو ويرقد، ما يخممش غدوه كاين حيوانات. الاسيوي لا لا، قال الصيني ولا ذاك الاخر كانوا يزرعوا الروز، والروز يطلب صبر كبير ويطلب مثابره ولازم يوقف عليه باش يكون يغلط وينساه ولا يموت له. ممكن واحد الكتاب حكى على هذا، نسيت détails، mais في هذا le sens الاسيوي لازم ديما يخمم المستقبل، لازم ديما ما يخليهاش الامر، لانه يكون يراتيها يراتو هذوك كيما نقولوا عندهم مرتين في العام اذا مانيش ناسي، يراتي هذاك الحظ تاعو كلاهم بوبي يقرضهم الشر هذاك العام. الافريقي لا لا، على العام الشمس ياك، يخرج يصيد، ياكل، يشبع، يرقد، يعاود، ما يكسرش راسه، يقول لك غدوه يرحمها ربي. les pays nordiques ثاني نفس الشيء، كانوا عندهم هذاك ال période تاع الربيع ولا كذا، لازم يزربوا رواحهم، يصيدوا، يحصدوا ويدسوا، لانه يلحق به الشتاء ما عندوش كلاه بوبي. Donc هذه الامور تلعب دور. ال régime alimentaire بالك اللي كان يصلح في environment، كنت تروح انت نفسك تاكل في الجزائر، تاكل ماكلتنا وكذا، تروح لدولة واحدة اخرى تعطيك مضاعفات، تولي تسمنك ولا تعطي مش عارف. Non, صحيح، c'est l'évolution alimentaire vis-à-vis des cultures et des régions à travers le monde. Parce que واش راح يلقى ياكل ثما c'est pas la même chose. Et aussi la différence بين الصيف والشتاء. و est-ce que عندك la différence اللي كيما نقولوا حنا عندنا 4 saisons، تعدي les saisons، وين جهة في بلايص كيما l'Alaska قادر تعدي عام كل في الثلج، وين جهة tu ne peux pas، c'est très difficile باش تخرج تروح تفتش باش تلقى ودير، par rapport que واحد راه في l'Afrique وين جهة la température ما تهبطش بزاف، ça sera beaucoup plus facile de trouver quelque chose à la manger. Et ça, si tu veux, ça te donne une idée علاش de temps en temps عندنا des pandémies تاع les virus. Parce que واحد كي يروح يصيد وتلقى واش راك ديما تلقى باش تاكل، c'est facile que واحد راح يصيد ومن بعد لقى des animaux qui sont les réservoirs principaux des virus. Donc عندك une certaine évolution. Et dans le passé كي يكونوا des pandémies والناس يموتوا ما سمعوش بهم. علاش؟ Parce que راهم عايشين في بلايص وين ما كانش تناقل، ما كانش اللي راح الناس يشوفوهم وهذاك. Donc il y a eu des villages, il y a eu des petites civilisations اللي راحوا. كيما الان تسمى واش راني نشوف انا ce qui se passe في l'Amazone au Brésil، يعني c'est très malheureux que ces tribus هادو واحد ما يروح لهم، دركا الناس infectés ما يروحوا عندهم، ما يديو عندهم الفيروس. Et tu vois que ces gens-là sont beaucoup plus susceptibles à ces changements. Donc هما مولفين عايشين les moyens اللي عندهم، يروح يصيد la période تاع النو ويروح ويروح ويروح، من بعد تجيب لهم الناس من برا qui sont infectés par le virus، il va les exterminer, le virus va les tuer. هذه c'est une évolution qu'on continue à voir, mais aussi ما تنساش le capitalisme et les conséquences du capitalisme sur ces sociétés. ما تنساش كي تروح partout في le monde maintenant تلقى ماكدونالد وبرجر كينغ. تروح البلايص وين maintenant تلقى هذيك الماكلة that has been too much industrialized and processed. Donc شوف الخليج عليها عندهم سمنه بسبب ال fast food اللي راهم انستراو متعودين. Et ça a une très grande conséquence sur la santé publique parce que تبدا تشوف des maladies جدد. C'est pas que ما تبغيش ماكدونالد يروح لثما، c'est que la société تاعك va changer هذيك la gastronomie تاعهم، يوليو لك fast food، يوليو لك ياكلوا هذيك الماكلة كل qui est salée, qui est bourrée de préservatifs et en plus فيها les fats بزاف. بعد يبداو يخرجوا لك des maladies جدد que تبقى تحصل فيهم. Donc des fois, si tu veux, في العالم هذا il y a beaucoup de politique de complot. Il y a des gens qui disent que ça s'est fait exprès parce que les compagnies pharmaceutiques عندهم دركا de nouvelles opportunités في les pays الاخرين. هي كان ال complot هذا، بصح ما باليش اسمهم ال pharmaceutique. كاين واحد ال documentaire مرة يحكي على كيفاش انه كاين الشركات، قال مثال ماكدونالدز، قال تخلص الشركة اللي تبيع الشيبس ولا ما باليش باش يزيدوا يملحوه شويه. انا الناس plutôt كوكا كولا، يا ربي كوكا كولا، قال تخلص ماكدونالدز باش يزيدوا الملح، لانه الانسان كياكل حاجة مالحة يعطش automatiquement، donc يكوموندي كوكا كولا ولا حوايج هكذاك وتدار. يعني ماهيش كيما نقولوا هنا واحد مهبول، جماعة يتبعوا تاع نظرية مؤامره. Non, non, c'est fait exprès, une partie تاع le marketing, parce que le produit تاعك كي تروح تبيعو في les pays هذوك ما يشريوهش الناس. Donc moi j'ai quitté Johnson Johnson, j'ai fait un sabbatical تاع واحد عام في l'hôpital تاع Hammersmith à Londres pour une raison que je ne pouvais pas commencer à travailler dans une autre compagnie pharmaceutique parce que le contrat تاعي il y a clause تاع non competing agreement. Donc لازم ندير واش يسميوهم هما home gardening leave، لازم une année ما نخدمش dans le secteur pharmaceutique ومن بعد نرجع. Et donc, j'ai passé une année في Hammersmith où j'étais très chanceux d'étudier l'immunologie cellulaire, beaucoup plus approfondie maintenant, de bien comprendre comment le système immunitaire travaille. Et j'ai travaillé sur trois ou quatre problèmes. Le problème qui était fascinant pour moi, que j'essayais toujours de comprendre علاش. Les femmes عندهم XX et les hommes عندهم XY comme chromosome. Et le problème الكبير خلاص, c'est les antigènes في le chromosome Y qui donnent un très grand problème lorsque tu fais des transplantations d'organes, le rejet. Donc كي تمد تاع المراه للراجل، الراجل ما يقبلوش، كي تمد تاع الراجل للمراه، المراه ما تقبلوش. Et donc, on a vu ça à travers des années et des années, ملي بداو les chirurgiens يديروا les transplantations هذيك. Mais maintenant, توصل un point scientifique علاش. Donc, tu commences à vraiment comprendre comment le système immunitaire يخدم، كيفاش يبروتيجيك، وكيفاش la différence تاع ce qu'on appelle les HY antigens ولا the sex genes تاع le chromosome Y chez l'homme et pas chez la femme، كيفاش هذاك يدير لك مشاكل بزاف كي تروح دير les transplantations. Ça a été fascinant d'étudier et de voir comment le système immunitaire fait la sélection. Est-ce que راك طفل ولا راك طفلة؟ يعني c'est fascinant du point de vue évolution et aussi du point de vue conséquences dans le domaine de santé. Donc, on a un très grand problème de rejet تاع les organes durant la transplantation à cause تاع les chromosomes هذو. Donc, c'est pour cela, maintenant, on voit des listes, waiting lists كبار بزاف pour les transplantations, parce que ديما يحوسوا يديروا femme femme ولا homme homme pour éviter des HY antigens. Et lorsque j'étais à l'hôpital تاع Hammersmith, c'était l'autre problème qui devient de plus en plus important, c'est le sida. Du point de vue immunitaire, يعني la question qui se pose, qui est très simple, علاش un rétrovirus من les cellules تاع ال corps تاعك الكل il choisit la cellule اللي تبروتيجيك؟ Immunitaire. تقدر تشرح شويه هذا حكيم، الله يسترك؟ السيدا كيفاه، معناها كيفاش السيدا، واش الخطر تاعو ولا؟ السيدا c'est un rétrovirus, il est encore beaucoup plus primitif que les autres virus, il est très petit. بصح ينفكتي لك les cellules immunitaires qui vont les globules blancs تاعك qui vont te protéger. C'est pas le sida اللي يقتلك، تولي déficitaire، تولي immunocompromised. Le virus تاع la grippe قادر يقتلك. ايه، شغل واحد يصدم على الجيش تاع دوله، يحطمه، ومن بعد ديك الدوله اللي يجي يحتلها. يحتلها. Et donc, du point de vue évolution, parce qu'on n'a pas vu beaucoup de rétrovirus jusqu'à présent, بدينا ب la théorie du complot باللي c'est les Russes اللي داروه، ومن بعد c'est les Américains اللي داروه وراحوا تستوه في l'Afrique، ومن بعد il y avait un singe اللي هرب qui était infecté, qui a infecté tout le monde. Donc خرج عليها هذاك tout un film qui a été fait pour dire que c'est pas vrai. Donc l'évolution تاع les virus هادو, c'est pas une évolution d'intelligence, c'est une évolution de survie. باغيين يعيشوا. بصح comment tu t'adaptes d'attaquer un être humain ou t'attaquer له غير un type de cellule في le corps تاعو كل وقادر تقتلو؟ Donc les conséquences تاع هذوك الناس تروح لهم l'appétit، ما ياكلوش parce que ما كانش l'énergie. الناس هذوك qui sont toujours constipés، عندهم مشاكل بزاف، ويوصلوا le point وين جا une pneumonie, parce que la majorité نتاعهم يموتوا soit ب la pneumonie, soit ب la tuberculose. والناس هذو كي يكونوا malades, c'est difficile à les traiter parce que they are immunocompromised، ما تنجم دير والو. Et donc tu vas le bourrer d'antirétroviraux en espérant de réduire la charge virale باش يولي يطلع شويه. Les traitements تاع دركا اللي عم يداروا، انه نظن كان تحسن ملحوظ بين من قبل يعني في السبعينات والثمانينات مع دركا ماناش نسمعوا بزاف الناس تموت بالسيدا ولا وش اللي type تاع ال traitement اللي يديروه لهم درك؟ ما تسمعوش بالناس بزاف يموتوا بالسيدا في les pays développés. في les pays sous-développés، ما تنساش زبير، السيدا c'est un sujet tabou. Par exemple, lorsque j'étais parti en Corée du Sud, qui est un pays pandémique pour le sida, عندهم des activités تاع les homosexuels ثما alarmantes. Et lorsque j'ai eu des conversations avec le ministre de la Santé sud-coréen, il a nié. قال لي احنا ما عندناش سيدا، واش سيدا كاس. ايه، stigma، صح، هي عنده côté. تما tu ne peux pas lui dire, monsieur le ministre, avec tous mes respects. اذا كان ما عندكم السيدا علاه راكم تشريو في les antirétroviraux؟ واش دير بهم؟ Et donc شكون راح ياكل فيهم؟ Exactement. Et encore, la Corée du Sud, c'est un pays relativement développé. Lorsque j'ai visité l'Asie, dans le contexte des instituts Pasteur de l'Asie que j'étais en charge, تروح le Cambodge, ما تفهم والو. Le Cambodge, il est bourré de sida. Mais c'est pas que les Cambodgiens براو السيدا, c'est parce qu'il y a toute une route تاع ال business اللي تروح من la Thaïlande le Cambodge، تروح les autres pays هذوك. Et le Cambodge, c'est un pays pauvre, donc الناس على غالب يوليو يبيعوا بناتهم pour la prostitution، النساء تاعهم pour la prostitution. Et donc يجيوك les chauffeurs تاع les camions هذوك، des fois ce n'est même pas des gens de Thaïlande، جايين من الهند، يسوقوا الكمين هذوك، طالعين هابطين يجيبوا السلعه. Donc tu crées un couloir de réseau d'infectivité تاع le sida. اي صح، كنت هذا تاع stigma هو اللي يوعر، يعني يكسبتوش اللي عندهم مشكل. Bien que في الكامبودج درنا لهم un laboratoire spécial pour tester le sida anonyme, anonyme، غير باش نديرو une carte كيما بغينا نديرو في الجزائر pour le Covid, épidémiologique with contact tracing, anonyme. ومن بعد dans un village à واحد 30 km de Phnom, la capitale, il y avait un docteur خبيث كان عنده un seul patient infecté de sida qui يدير les injections للناس, toujours la même seringue. اه بابا. Il a infecté 6000 personnes à partir d'une personne. واو، ouais. دوك كان الناس يزيدوا ما يامنوش اكثر. هذه ممكن احد الامور اللي تبان لي خلات الانسان اللي نقولوا الانسان العامي ولا ما عندوش نظره مختصه، تخليه يعود، خاصه بيناتنا ازمه الفيروس الكورونا، ما ولاوش يثقوا في الخبراء. يعني كي يسمع امورات كيما هذه، فضائح دارتها يعني منظمات عالميه، ولا malgré بالك تعود على مستوى فردي، بالك ذا الطبيب ماهوش يمثل قال l'institut اللي يخدم معاه ولا، ولكن الناس they will not trust هذوك. يقول expert يجي يقول له راح نداويك، بعد يمرض يقول لك جاو يداوونا من واحد لقينا واحنا في 6000. Mais ça, Zoubir, mais c'est un problème même dans les pays développés. ما تنساش le problème des infections de sida فرنسا à travers la transfusion sanguine. تاع les drug addicts ولا تاع C'était un très grand scandale. Est-ce que هذاك المرض يعني تسبب به طبيب ولا تسبب به هذوك؟ Parce que انا شايف ساعات هذوك les drogués يدوروا بيناتهم البراء ولا هذه كانت C'est toujours، شوف، c'est toujours un problème de gestion et un problème de QA QC in your process. على بالك بلي il y a une maladie qui circule في le sang qui s'appelle le sida. كي يجي واحد يدير la transfusion sanguine, ça va te prendre quelques minutes de faire un test, de voir est-ce qu'il est positif ولا négatif. D'accord? Et donc, si tu ne fais pas ça parce que ماكش باغي تصرف الدراهم، ولا واحد ما قال لك ديرها، ولا tu t'en fous. Et des scandales كيما هكا في les pays occidentaux، سمانه سمانتين يحطوه تحت الزربيه، ما تزيدش تسمع عليه. Ils vont compenser les gens qui sont infectés ويقول لك مشكل خلاص. بصح في les pays tiers-mondistes pauvres, par exemple le Cambodge، مش قادرين يشريو les antirétroviraux, ça coûte cher. صح. Et donc de temps en temps, il y a des bénévoles كيما l'OMS يجي كاش ما يمد لهم شويه الدواء. Des fois, il y a des gens كيما Bill Gates يدخل روحه في المشاكل هذو. Et des fois الناس ils acceptent, des fois ils n'acceptent pas. Des fois, il y a des relations avec d'autres pays وين يجيها يعاونوهم avec des antirétroviraux. Donc il y a toute une inégalité à travers le monde du point de vue des maladies, surtout les maladies chroniques هذوما. Et en plus كل اللي راح يمد لك دواء، ولا est-ce que قادر تشري دواء ولا ماكش قادر تشري دواء. Donc une fois que tu vois les choses comme ça, bien sûr que ما يهضروش عليهم, ça devient un problème tabou. اي، خاصة انها تلعب ب l'image تاع الدولة هذيك ولا شغل تبان الصحة aspect تاع السيادة، كيما مش عارف الامن الصحي. C'est ce que tu as dit au début, c'est comment contrôler le narratif. وين جا يحكيو لك une bonne nouvelle كي يقول لك la compagnie GlaxoSmithKline a pu avoir un médicament, un cocktail antirétroviral pour le sida que tu prends une seule pilule par jour au lieu تشربها chaque 3 jours. Mais la question, شكون اللي قادر يشريها و قداش le nombre تاع les malades du sida à travers le monde, parce que les activités sexuelles, tu ne vas jamais les éliminer. Donc le problème de la drogue, وين les gens ils vont utiliser هذوك les piqûres بيناتهم, tu ne peux pas l'éliminer. Donc عندك مشاكل بزاف, mais le problème reste tabou au point وين جا des fois c'est dans ma position lorsque j'étais en Asie de parler avec des ministres de santé dans beaucoup de pays, c'est des discussions difficiles. C'est des discussions où le seul ministre وين جا كيما يقولوا الناس بكري هضرنا بصراحة, c'était le ministre de la santé du Philippines. C'était un engagement وين جا مساكن عندهم une nouvelle version du sida. Donc في le monde كل كاينين زوج deux souches. في الفلبين عندهم une souche اللي ما هي جايه من la souche تاع the western world ولا la souche تاع eastern world. C'est une souche propre aux Philippines. Le Philippines, c'est un pays qui est composé par des îles. يجيوه الناس بزاف تاع البابورات et le taux de mortalité في السيدا des gens âgés et des gamins est très très haut. Et donc يتهضر مع السيد هذا يقول لك en toute franchise, les antirétroviraux qui existent aujourd'hui n'ont aucun impact sur la souche هذه. اه donc لازم يديفلوبوا حاجه ليهم هما direct. Spéciale. Spéciale. ومن بعد يديك تشوف les, c'est pas des hôpitaux, c'est des hospices وين جا حاطين les malades هذو et كي تروح تشوفهم انت بعينيك اصاحبي تسمى les émotions اللي يجيوك ما تنجمش, c'est vraiment difficile premièrement à voir et d'accepter باللي un pays كيما فيليبين عايش في المشكل هذا كل et ما كانش واحد اللي راهو جاي باش يعاون. يعاون. Il y avait rien que des politiques. Moi, j'ai engagé avec l'ambassadeur de France aux Philippines, ministère français des Affaires étrangères. C'est de la politique, c'est purement de la propagande coloniale. تقول راهم رانا في 1830 هم جايين الجزائر pour nous évader. يفتشوا غير comment prendre une partie de les Philippines وكيفاش يزيدوا la dette تاع les Philippines. On a essayé de créer un institut Pasteur في الفلبين. والو. والو هضره برك. On a assisté des réunions في الفلبين, des réunions à Paris, des réunions تاع باري هذوك ديما à la grandiose, تعرف les Français. Avec l'ambassadrice تاع le Philippines en France, le ministre des Affaires étrangères في وقت هذا كيف يسميوه مش ماكرون اللي كان هولاند هولاند. ايه François Hollande et les discussions يعني تحس باللي il y a les tendances coloniales تاع certains pays مازالوا ما تنحاوش. صح. والان moi, j'ai commencé ça en 2015, رانا في 2020 ما صرا والو في الفلبين. Il y a eu un changement de président, جابوا هذا président جديد نحبوه شويه بصح le système de santé, je suis en contact toujours avec l'ancien ministre, beaucoup de gens اللي كانوا في ministère تاع la santé avec le nouveau ministre de la santé ثم c'est مساكن مازالوا في même engrenage. تسمى تنعت لك كي ما تكونش فيك فايده ما عندكش هذيك la valeur. كي تكون عندك فايده la valeur هذيك تجي. هذه ça fait partie d'une notion de colonialisme et aussi d'une notion de capitalisme. والزوج يمشيو مع بعضهم. Des fois ما تفهمش la différence بيناتهم غير كي تروح historiquement تلقى باللي le pays كيما la France, c'est un pays prédateur, c'est un pays colonial, يشتيو غير يديو jamais يمدو. Et du capitalisme, c'est à peu près la même chose. Ça me coûte زوج دورو نجيب بحالك ب 3000 واذا كان ما قدرش tu peux pas payer aujourd'hui اخويا ندير لك une dette sur 25 ans, donc 3000 هذيك تولي 25000. كون ما تخلصهاش ندي لك دارك وندي لك لبستك. Et c'est malheureux parce que on a laissé faire ça. On a laissé créer des compagnies gigantesques qui ont une valeur كيما Apple اليوم قادرة تشري le continent africain. عندهم يشروا الناس. عندهم الكاش اكثر من الامريكان في روحها، يعني عندهم. Exactement. I mean they are worth a few trillion dollars صاحبي. راح يشروها. ال cash available، ال value تاعهم، net worth، ما على باليش شحال راهو هذاك 2 تريليون ولا 3 تريليون، صح؟ شحال عندهم كاش، شحال عندهم دراهم في البنكه. درك قادرين عندهم واحد 200 ولا 300 مليار، معناها كي يحب، كيما قلت، يحب يشري الجزائر يروح يشري، ولا يروح يشري مش عارف دولة ولا يشريها carrément. Et c'est malheureux parce que on l'a laissé faire ça du point de vue développement, globalisation. بصح كي داروا حساباتهم ما ظنوش بلي نوصلوا le point هذا، parce que ما تنساش les compagnies هذو والناس هذو qui sont riches، les valeurs تاعهم طلعوا jusqu'à 25 30% de plus durant cette crise. ما دروش دراهم، ما دروش دراهم، parce que تنحي له منها يجيب لك منها. الصباح برك كنت تشوف في article يهضر على هذا الموضوع، الشركات الكبرى في الكوفيد. عندك les milliardaires، اغنى الاغنياء في الامريكان، جيف بيزوس، واسمه même بيل جيتس CEO تاع اسمه ابل، كاع هذو طلعوا في ال net worth تاعهم. قال كيما بيزوس طلع 30 مليار دولار ولا 50 مليار دولار. Facilement. Facilement. Par contre 900 مليار دولار اختفت من هذو ال small businesses، ال restaurants. حتى هنا مثال في فرنسا، راهم دركا دايرين ال confinement هذا، الحجر الصحي، يسكروا les petits restos، les petits الاخرين، وكارفور حال والاخر حال وامازون حال. علاه تسكر؟ خلي الاخرين ثاني الصغير يخدم. امريكان ثاني شفت كيما راك تشوف فيها قدام، يمكن عندك نظره احسن منه. Même chose، هذو ال small business مساكين ما عندوش هذيك ال confort ولا هذيك كيما نقولوا ال safety net تاع يقدر يسكر شهرين، ما عندوش. بالك لاح دراهمو مسكين كاع، ال saving تاع 20 عام، 30 عام ويخدم، قال لك انا كي نخرج retraite نحل restaurant، كاع دراهم ودار ودراهم بالك مرته وولاده وولاد عمو شتا من restaurant، غادي يسكروا ال restaurant. Par contre حتى الشركة هذه امازون خدامه في امريكان، خدامه في الهند، خدامه في قداش من دوله، كي تسكر له كاع الامريكان راه خدام في فرنسا ولا الانجليز، ما يقدرش، ماهوش راح يخسر تمتم. بالعكس انا الشركات الكبرى زادوا profit. ودرك اللي تغيظك انه من بعد كي تعاود تتحل الامورات، الشركات هذه الصغيرة اللي كانت تسوى كيما نقولوا 3000 فراك تولي تسوى 2 دورو، لانه السوم تاعت الاخرين الكبار يزيدوا يشروهم، يشريهم بثمن بخس، وندخلوا في ال cycle هذا vicieux اللي ما يخلصش. C'est malheureux, mais en 2020, c'est la réalité. Et avec cette crise de Covid, vraiment, تنعت لك les gens qui sont capables à gérer et les gens qui contrôlent le monde. Le monde est contrôlé par quelques familles. Hein. سلطينا la partie تاع l'Institut Pasteur في ال parcours تاعك. L'Institut Pasteur، لو كان تشرح برك للناس اللي راهم يسمعوا فينا، l'Institut Pasteur c'est quoi le rôle تاعو؟ على بالي باللي كاين وقيل 35 Institut Pasteur في ال monde. C'est quoi le rôle تاعهم؟ وعلاش par exemple نفتحوا Institut Pasteur في الجزائر وما نفتحوش في الفلبين؟ علاش فتحناه مثلا في كوريا الجنوبية وما فتحناش، فاتحين واحد في شنغهاي؟ C'est quoi le rôle تاعو؟ من بعد تم نسويتشيو الكوفيد، يعني l'Institut Pasteur يدخل في الكوفيد، تفضل. Pour l'Institut Pasteur, يعني, c'est un institut qui a été créé par Dr Louis Pasteur lui-même. Et Dr Louis Pasteur كانت عنده une philosophie تاع je veux aider le monde. Et je veux aider le monde en tant qu'ingénieur, en tant que scientifique et en tant que businessman. Et le côté business تاع Louis Pasteur est très important. Et donc Louis Pasteur في حياته avec les disciples تاعو، les gens اللي راحوا يخدموا معاه، les scientifiques au début اللي راحوا يخدموا معاه، بعثهم partout dans le monde. Et وين جهة يروح، par exemple le Vietnam فيه trois instituts Pasteur، مش واحد، ثلاثة. ثلاثة pas par accident، parce que le Vietnam la location نتاعو مع neighbors نتاعو، il y avait beaucoup de maladies ثم، des maladies viro bactériennes. Que Louis Pasteur était beaucoup plus intéressé à résoudre. Donc à chaque fois يروح هو من جيبو يبني les instituts هذوك et les pays هذوك يعطوا له الارض بلاش وين جهه يبنيهم وهو يدير les recherches تاعهم avec une promesse que كش ما يكون دواء ولا هذاك يعاون les pays هذوك. Donc moi, j'étais fasciné que Pasteur راح من فرنسا حتى للروس ومن بعد de l'autre côté راح l'Afrique parce que le colonialisme تبع وين جهه راح le colonialisme راح باستور مشى parce que c'est plus facile à aller dans ces pays-là في الوقت هذاك. Ce qui m'a fasciné بزاف باستور وصل حتى لاستراليا. Pasteur lui-même. Lui-même. Il y a un institut Pasteur en Australie. بصح avec le temps, نهار مات Pasteur, la fondation a été créée parce que Pasteur كان في Lille, là, c'est l'Institut Pasteur de Lille qui représente Pasteur. L'Institut Pasteur de Paris, c'est, si tu veux, c'est sa fondation parce que صحابه هذوك في الوقت هذاك نفاوه من باريس. Parce que c'était quelqu'un qui disait la vérité et c'était quelqu'un اللي ما كانش خايف يهضر. Donc les noblemen هذوك تاع فرنسا بدراهمهم نفاوه. Donc راح ليل دار un institut Pasteur في ليل. من بعد كي رجع لباريس, c'était sa fondation qui a créé cet institut Pasteur qui, avec le temps, il est financé par le gouvernement français. Et donc il y a donc des pays où il y a le colonialisme français خلاهم باللي l'Institut Pasteur هذاك يبقى, notamment beaucoup de pays de l'Afrique. Par exemple, l'Afrique, lorsque j'étais en Corée du Sud, j'ai été contacté par la ministre de Santé de l'Éthiopie. Et j'étais surpris que à Addis Ababa, عندهم un institut Pasteur qui a été fermé depuis 1930 ou 1940. Et j'ai pas compris. واحد جديد. Non, j'ai pas compris علاش ما خلاوهش parce que l'Éthiopie était devenue un pays anglo-saxon que francophone. Et donc الناس اللي كانوا يخدموا فيه ثما soit راحوا هربوا parce qu'il n'y avait pas le support colonial ولا صرات حاجه اخرى. Donc moi, j'étais surpris que في l'Éthiopie عندهم واحد، في استراليا عندهم واحد اللي ما كانش، et في الميامار كاين واحد ثاني que il y a eu des changements durant le temps, donc بقى هكاك. L'Institut Pasteur تاع ميامار هذاك تقول les ruines تاع تيمقاد، c'est بقى غير وين جهه داروا بالبيطون الحجر وهذاك، le reste تاعو كل راح. Au contraire, كي تروح le Vietnam تشوف parce que la francophonie بقات تما كيفاه ندار à peu près في le Cambodge parce qu'il y avait beaucoup de relations entre les Français et dans d'autres pays, notamment l'Algérie, le Maroc, la Tunisie, le Côte d'Ivoire, le nouveau Institut Pasteur في la France et la Guinée à cause تاع l'Ebola durant la période تاع François Hollande. Donc, pourquoi la Corée du Sud? La Corée du Sud, c'est un exemple fascinant du point de vue développement scientifique et aussi développement économique. Donc, ils ont eu un ministre نتاع l'enseignement supérieur, la recherche scientifique, si tu veux, qui était fasciné par les États-Unis, notamment la France et l'Allemagne. Donc, il a visité ces pays, d'essayer d'aller voir les meilleurs instituts les pays هذوك, en France c'était l'Institut Pasteur, de leur dire que on veut faire a joint venture with you, يا la Corée du Sud, حنا نبنيو لكم un institut, نعطيوكم un budget وانتم تعاونوا les scientifiques نتاعنا باش ال niveau تاعهم يطلع. Il a fait ça avec beaucoup d'instituts. Et le seul institut اللي بقى jusqu'à aujourd'hui, c'est l'Institut Pasteur en Corée du Sud, في Séoul. علاش la composition juridique نتاعو elle est bizarre. It's a non for profit بصح it's a private company. Et lorsque je dirigeais cet institut du point de vue relation avec les autorités coréennes était un problème كبير. علاش les autorités coréennes ils vont financer un institut privé? Et ça a été toujours la même question. مع الأول l'institut il était dans le domaine de coopération internationale. Donc كنا تابعين ال ministère des Affaires étrangères. بعد بدلوا القانون رجعونا ال ministère de l'enseignement supérieur, de la recherche scientifique, de la technologie. ومن بعد كي تروح تهضر مع هذو ال ministre de finances يقول لك علاش انايا نفينونسيك وانت جاي من فرنسا تما عندك دراهم علاش انا نعطيك. Donc tu vois à peu près le comportement. Donc il y a des instituts وين جهه ils sont complètement dépendants de la France, tels que les instituts au niveau du Maghreb, ils sont nationalisés. Louis Pasteur lui-même a créé un institut Pasteur à Tahran. J'étais membre du conseil d'administration, conseil scientifique de cet institut. J'ai même visité à Tahran. C'est un institut, l'architecture تاعو incroyable, un ancien institut. تشوف وين جهة راح. في la Chine, le premier institut qui a été créé في la Chine, c'était pas la Chine, c'était Hong Kong. C'était Hong Kong, علاش؟ Parce que Pasteur a toujours vu Hong Kong comme un pôle pour entrer en Chine, parce que les Chinois jamais خلاوه يخش la Chine. علاش؟ Les Chinois protègent l'ancienne médecine traditionnelle chinoise. D'accord, تسمى معناها ما حبوش la médecine, la nouvelle médecine. ما حبوش وكانوا يشوفوا باستور شغل un charlatan شكون جا باش يخرط عليهم. Et donc les Hong Kong a accepté la notion, bien que c'était très difficile à le faire. Ils ont pu matérialiser ça lorsque les Anglais contrôlaient Hong Kong. C'était le seul moyen qu'il y avait un institut Pasteur في Hong Kong. بعد نجيو la Chine. Il y a un institut Pasteur en Chine, c'est à Shanghai, qui a été créé durant la période تاع كيف يسميوها؟ ساركوزي ولا؟ Non, avant Sarkozy, c'était la période تاع Mitterrand. Mitterrand, ouais, Mitterrand, ouais. Avec Mitterrand, avec l'ancien président chinois, je me rappelle plus. ماشي ثاني كريا من بعد. ما شفيتش عليه. Et c'était parce qu'il y avait toujours des relations de coopération entre la Chine et la France. Et donc, pour les Chinois, ils voulaient à tout prix acquérir la technologie d'un laboratoire sécurisé P3 et d'un laboratoire sécurisé P4. Donc, واحد ما حب يبيع لهم la technologie هذيك. Et donc, ça a commencé avec Mitterrand et Giscard d'Estaing a donné la technologie pour la création des P3 en Chine. Et donc, l'Institut Pasteur a été créé à Shanghai, a été créé à Shanghai après Giscard d'Estaing. تسمى لازم تبدا la politique تبدا تخدم d'arriver à des résultats de coopération. Et les résultats de coopération, c'était des échanges نتاع les chercheurs chinois يجيو لفرنسا يتعلموا. Et tu peux pas faire ça dans 6 mois. Ça prend des années. Donc les chercheurs هذوك اللي كانوا en France روحوا كاين اللي مازالوا بقاو في فرنسا. Et donc c'était les années, je pense, 99, 2000, 2001 وين جا l'Institut Pasteur تاع شانغهاي بدا تسمى يخدم بدا يتحط بدا يتدار. من بعد جا ساركوزي دشنو. تما officiellement ما دشنش حتى جا ساركوزي. حتى جا ساركوزي. تما تنعت لك l'évolution politique et l'évolution scientifique ne sont pas à la même échelle. Parce que فيها des affaires تاع دراهم, des intérêts. Et donc بدينا بميتيرون رحنا هذاك جيسكار ديستان جينا حتى وصلنا لساركوزي باش دشنو. Bien que le ministre قبل le président قبل ساركوزي كيف اسمه اللي كان ال maire تاع باريس شيراك a eu la meilleure relation avec les Chinois, qui a pu concrétiser. La notion de créer cet institut في Shanghai, bien que Chirac n'a pas voulu choisir Shanghai parce que ما كانش يشتي شانغهاي، كان يشتي Pékin، باغي في Pékin. بصح l'Académie chinoise des sciences, CAS, a refusé. تسمى le système communiste ما بغاوش les étrangers يجيوهم ل Pékin، تسمى وين جا les cerveaux تاعهم تعود كش ما تسرق لهم. Donc دي حطوه في شانغهاي بعيد عليا. Et donc حطوه في شانغهاي. ساركوزي زاد شنو؟ Et Sarkozy كي جا, il voulait continuer la même relation que Chirac, de faire de sorte que عندنا de bonnes relations، تعرف الفخفخه هذيك. وثم les Chinois مسامر، les Chinois قالوا له سي ساركوزي، حنايا كي جانا ميتيرون تفاهمنا باش تعطيونا la technologie تاع le P4. Et donc, Sarkozy a dit oui, sans consulter avec qui que ce soit. الجماعة الاخرين، surtout les militaires, parce que d'acquérir la technologie P4, c'est l'équivalent d'avoir une bombe atomique. On le voit اليوم. عوان. Et donc Sarkozy a accepté. كي Sarkozy a accepté, les Chinois بداو يبنيو l'institut هذا في ووهان. ممكن حكيم تشرح خفاف في P4، وش هو P4، وش اللي يعني qu'est-ce que Le P4, ouais, le P4, c'est un laboratoire sécurisé، شغل une prison وين تجيها تخدم ب les virus les plus mortels في le monde. Par exemple, l'Ebola, le Zika. Et c'est un laboratoire qui est très difficile باش تخش de point de vue sécurité et très difficile de sortir. Et donc, il y a quelques laboratoires à travers le monde dans des locations géographiques importantes, surtout dans les pays développés. Et la majorité de ces laboratoires sont souterrains. Des fois 5 à 6 étages داخل. J'ai visité le P4 en Allemagne, aux alentours de Munich, et c'était le niveau تاعو 5 étages في الارض. كاين بزاف les pays اللي عندهم P4 ولا قلال؟ Peu de pays. C'est une technologie où tu peux vraiment développer l'équivalent d'une bombe atomique, du point de vue une bombe avec un virus chimique. Viral. Chimique. Ouais. Tu vas contaminer le monde, tu vas détruire les économies des pays, à peu près de la même manière qu'on a vu un tout petit peu avec le Covid. Et donc, c'est des technologies que tu ne donnes pas facilement à ces gens. Donc, durant la période تاع François Hollande, pour te dire à peu près les politiques, comment ça change. D'un côté, c'était pas la chose que je voulais faire à l'Institut Pasteur, mais كل مرة تصرى حاجة يدخلوني في المعمعة. Et donc, c'était un problème entre la France et l'Arabie Saoudite. Donc, le problème a commencé في la période à Sarkozy pour la vente des armes. من بعد جا François Hollande. Et donc, السعوديين ليهم هما قال لك إذا كان حنا نشريو من عندكم سلاح وهذاك، on veut faire un partenariat scientifique. وعلاش ما تجيوش للسعودية ديروا un institut Pasteur، نعطيوكم الارض بلاش، وحنا tellement عندنا دراهم فينونسيوه. Et donc la période تاع ساركوزي، ساركوزي وين جا يروح يقول لي oui, bien sûr, on va faire tout ça. هات الدراهم برك. هات الدراهم برك، راهم درك يعافروا فيه مسكين. Et donc ساركوزي راح، جا فرانسوا هولاند. فرانسوا هولاند حصل في جدها. Et donc كي رجع هولاند président, il y avait شغل un problème diplomatique entre la France et l'Arabie Saoudite, parce qu'il y a problème تاع la vente des armes, problème تاع l'Institut Pasteur, le transfert de technologie, وروح وروح وروح. Par rapport à d'autres pays du Golfe où ils ont fait ce transfert avec des universités américaines qui ont des campus à Qatar وروح وروح وروح. Et donc avec les Français, donc la situation تاع l'Arabie Saoudite. السعوديين في ظنهم حكموا les Français في شوكا، et donc les Français non seulement رايحين يديروا un institut Pasteur في السعوديه، رايحين يعطيهم la technologie pour un P4. تسمى تضحك. Et moi انايا ضحكت lorsque j'ai entendu ça، ضحكت، ما عجبهمش الحال، ضحكت. عندهم P3 ولا ما عندهمش؟ ما عندهمش P3. P0 ما كانش وقيل. ما عندهم، تسمى عندهم ce qu'on appelle c'est un P2+. C'est un P2+ qui a été créé depuis 2013 à cause du MERS. وكاين غير dans un seul institut، وعندهم des salles à pression négative dans des hôpitaux qui peuvent utiliser à l'équivalent d'un P3. بصح ما عندهمش un P3. Et donc moi j'étais étonné كيفاش الناس هذو، يعني l'audacité، شغل ليهم هما كي يكون عندهم un P4 تسمى ولاو راهم scientifiquement à l'échelle mondiale، ينجموا يهضروا مع الناس وينجموا يديسكوتيو. Donc il y a eu beaucoup de va-et-vient entre Paris et Jeddah. مع الاخر les militaires français حبسوا كلش. Pour eux الناس هذو جاهم le MERS ما نجموش يكونتروليوه، وحنايا رايحين نزيدو نعطيوهم la technologie d'un P4، يبداو يتفتفوا في des virus اللي بالك يجيونا حنايا. صح. Donc il n'y avait pas so كاين le problème تاع confiance ما كانش، le problème de niveau scientifique ما كانش، et en plus خايفين parce que ما حبوش يقولوا لهم علاش تبغي un P4، واش من فيروس عندك تبغي نتايا un P4. Donc هذيك ما مشاتش. Mais avec la Chine، كي ساركوزي قال لهم oui، بداو يبنيو. من بعد ساركوزي راح جا هولاند، هولاند لا. Et pourquoi vous avez besoin d'un P4؟ Ah, on a besoin d'un P4. راك شفت سارس الاول، راك شفت، راك شفت، راك شفت. Et durant cette transition-là، مع كي جا هولاند، que le P4 نتاع ووهان était devenu. Moi, j'ai appris المشاكل تاع ال P4 هذوك en décembre 2014 lorsque j'ai visité Shanghai. Moi, j'ai visité Shanghai pour voir l'Institut Pasteur de Shanghai. كي وصلت لثما ولات réunion مع ال maire تاع شانغهاي، membre تاع comité central communiste، وهذو كي يجيو يهضروا مع كل ب les tenues militaires، تخاف تايا. تلقاه il fait 1 mètre، chapeau هذا قد هكا و les médailles هذوك، تخاف كيما تهضر تقول كيما يصرالك من بعد. Et جاو ils étaient mécontents، يخبطوا في الطبله. Vous avez fait tous ces promesses، حنايا les promesses اللي درناهم لكم، هاو l'Institut Pasteur عطيناكم ودرنا لكم وفينونسيناه، انتم باش تعطيونا la technologie. حنا بدينا، تسمى on a construit le bâtiment تاع le P4 في ووهان، et en 95 بدات الحاله تتحرك شويه avec les Chinois parce qu'il y a eu beaucoup d'échanges économiques entre la Chine et la France في la période تاع de François Hollande. Et ثم عطاو لهم la technologie. C'était trois compagnies françaises qui se sont déplacées à Wuhan pour construire et pour certifier le P4 de Wuhan. Et حاجة أخرى ما تنساهاش، tout ça était fait par les Français contre l'opinion تاع les membres تاع les G7, surtout les États-Unis. C'est pour cela l'engrenage اللي راك تشوفوا مع ترامب contre la Chine ou le P4 وهذاك، c'est parce que les Américains étaient contre ce transfert de technologie. Les Chinois علاش ما قدروش يديفلوبوا la technologie وحدهم؟ علاه يحتاجوا parce que تاخذ وقت ولا parce que ما تقدرش تديفلوبيها وحدك؟ Les Chinois, c'est des copieurs. Il y a pas, j'ai pas encore vu beaucoup d'innovation qui est originale, qui est venue de la Chine. Je peux te dire que j'étais surpris de l'innovation originale que j'ai vue en Iran, un pays qui est sous l'embargo économique pendant pas mal d'années, mais j'étais fasciné de ce qu'ils ont pu faire, même avec un embargo économique. Mais avec les Chinois, c'est des copieurs. واش داروا الإيرانيين par exemple؟ الإيرانيين عندهم. Par exemple, le vaccin تاع la grippe اللي يبيعوه في الجزائر ou le vaccin contre l'hépatite B sont faits en Iran. En Iran, j'ai visité l'installation de production des vaccins. عندهم des bioréacteurs de 2500 litres. À peu près la même technologie que j'ai vue chez la compagnie GlaxoSmithKline lorsque j'ai travaillé chez eux. وبناو كلش من ال zéro وحدهم ولا عاونوهم روسيا ولا الصين؟ كلش؟ لا، واحد ما عاونهم. Les Iraniens عندهم عقليه تاع les Persiens, elle est différente beaucoup d'autres تسمى civilisations. هما بعثوا بزاف les chercheurs تاعهم برا، تعلموا dans tous les domaines، بعد رجعوا في la période تاع الشاه، ومن بعد كي تخلطت avec la révolution islamique بقاو ثما. Ils ont construit le pays, ils ont construit une infrastructure pharmaceutique. Moi, j'étais choqué de la voir et j'étais tellement impressionné. J'ai demandé. يبيعوا دواء هما؟ لا، انا يبيعوا دواء، يبيعوا بزاف دواء. يديروا بزاف الدواء. على بالك هما يبيعوا les pays voisins تاعهم بزاف، يعاونوا بزاف هما les pays. J'étais impressionné وين جهه ils ont créé une ville à 50 km en dehors de Téhéran. C'est une ville pharmaceutique. De droite عندك les plus grands laboratoires تاعهم qui font manufacturing production, de gauche عندك les biotech, les startups تاعهم. Et j'étais impressionné, j'étais étonné. Lorsque tu demandes des questions هذاك les réponses يقول لك شوف، on a essayé باش نشريوها، واحد ما حب يبيع لنا، خدمناها. Et c'est ça qu'il faut faire. Et donc, en revenant le P4, donc la France met le P4 de la Chine. En 95, j'étais en Corée, j'avais des problèmes avec les autorités coréennes pour la même raison. علاش la France ما حبش تبيع لنا la technologie P4؟ Et c'est vrai que كنت le représentant numéro 1 تاع la technologie française في la Corée بحكم انك directeur تاع l'institut. يجيو تسمى OK, j'avais une très bonne relation avec l'ancien ambassadeur تما et aussi il y avait un autre représentant نتاع le ministère des Affaires étrangères et développement économique qui vraiment représentait l'Asie، بصح كي نحتاجوه يجي لسيول. Et تبدا تهضر مع الناس هذو مش عاجبهم الحال، تسمى شغل حنايا on croyait qu'il y avait une certaine relation avec la France, bla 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 bla. Les Américains ما حبوش يبيعوا لنا la technologie, bien qu'ils ont beaucoup plus de relations avec les Américains que les Français à cause de la guerre de la Corée. Et تقول لك علاش. Et donc, en fin de compte, on les a aidés à créer un P3+, qui est l'équivalent d'un P4, avec une condition: لازم يكون عند les militaires. علاش؟ Les civils تحطوا هاد les civils في la Corée du Sud خلات عند les militaires. Et donc, lorsqu'il y a eu le problème تاع des hôtesses de l'air qui ont été infectées par l'Ebola, ils étaient isolés عند les militaires في le P3+. Et donc, jusqu'à présent, ما حبوش يبيعوا لهم la technologie هذه. شو هو الفرق بين P3+ و P4 يعني؟ Le P3+, c'est un P3 qui est un tout petit peu modifié du point de vue de circulation d'air. Donc le P4 fait trois noyaux de circulation, le P3 fait زوج et le P3+ fait زوج avec une petite modification. Et donc, il y a des informations que malheureusement je peux pas parler. معليش، بصح ال P4 انا واخي بالي واقيلا ال P4 باش تدخل له غير يغصوك في الجافيل، في البتيه تاع جافيل، كي تعود داخل كي خارج la même chose. يعني pour te dire, Zoubir, le P4 باش تخش له il faut te déshabiller, prendre une douche et de وتزيد تلبس de l'autre côté في هذيك تاع les cosmonautes. اي، راهم كيما وروها في الفيلم هذاك تاع Contagion. تما مربوط فيك tuyau تتنفس، تقول راك في الفضاء، تقول ماكش في الارض. Ouais. Et donc c'est ما تنجم تخرج معاك والو. Parce que تخرج عريان، وين راح تخبيه؟ ايه. Tu vois, donc lorsque les gens يقول لك سرقوه وهذاك، moi ça m'amuse parce que je me demande toujours راح تخبي. En plus, il y a beaucoup de caméras et donc il y a des caméras surtout qui تخش وتخرج. Donc les caméras هذوك، l'utilisation تاعهم، premièrement كي تلبس et tu vas t'engager في l'oxygène تاع la chambre, les caméras هذوك، les premiers souffles تاع l'oxygène, c'est beaucoup plus a dye that will let you whether your suit is good or not. Donc les caméras peuvent voir s'il y a une certaine fluorescence qui sort de تاع ال costume تاعك هذاك، qu'il y a une fuite quelque part، لازم تولي. تما finalement التكنولوجي تاع ال P4 c'est technologie تاع la guerre، ما يعني على بها درك نفهم علاش ما تقدرش تمدها. تسمى c'est technologie tellement ما تمدهاش من ولا. تبان لي كيما التكنولوجي تاع l'espace، معناها دركا même باش تخدم انت هذيك ال combinaison تاع l'astronaute هذاك، معليش تسقى مليون دولار ولا، يعني الشركات قليله في العالم اللي تخدمها ولا. Pour te donner un tout petit peu le genre de virus et de bactéries que tu étudies dans un P4, moi, lorsque j'ai visité le P4 de l'Allemagne, تاع Munich, عندهم une bactérie اسمها Clostridium histolyticum. Cette bactérie, it's a flesh-eating bacteria, تاكل لحم. Et pour commencer une culture, يجيبوا un steak. Un steak. بكتيريا اللي تاكل خير منا، حكيم، تاكل خير منا. بكتيريا هادو pour démarrer ياكلوا خير منا، يجيبوا un steak et le steak هذاك c'est le démarrage pour créer la virulence تاع la colonie هذه de bactéries, parce que c'est des anaérobes. مع الاول ما يشتيوش l'oxygène، من بعد ils peuvent s'adapter. Donc généralement ils fixent the sulfur, not oxygen, et 2 heures plus tard le steak هذاك ما بقى فيه والو، بقى غير la sauce نتاعهم هذيك. هذاك c'est le début نتاع la fermentation تاع la bactérie هذيك، pas comme une arme biochimique mais beaucoup plus les enzymes نتاعها يحتاجوهم parce que عندها des applications cliniques très importantes. Et lorsque tu vois ça, tu es vraiment يعني étonné et tu imagines un tout petit peu que la bactérie هذيك تنفكتيك، dans quelques jours ما يبقى فيك والو، يبقاو فيك غير العظام. وكاين امراض اللي فيها هذه البكتيريا، basée على البكتيريا. Oui, يخرجوا tout le temps، يخرجوا، ils sont actifs. Généralement they are hospital acquired، تلقاو بزاف les hôpitaux، ويسميوهم flesh eating bacteria، بكتيريا اللي تاكل. قصدي الامراض اللي العباد العاديين يعني. كاينين امراض، كاينين تحكمهم الامراض هذه et c'est généralement c'est très difficile d'arrêter la propagation de l'infection de ces bactéries chez l'humain. اي، parce que شفت انا هكذاك تصاوير وفيديوهات تاع عباد يحكموا امراض كيما هذه. Non، كاينين. ان شاء الله برك ما يعدوش هكذا. Non، يعديو، non، يعديو. Ah ouais, parce que c'est des bactéries opportunistes وكي يبداو les colonies تاعهم ويكبروا بزاف le nombre, si tu es dans la même salle مع واحد اللي راهو عنده هذاك، توصلك تايا. وبهذا نصل إلى نهاية الجزء الأول من الحلقة الثانية، مشاهدينا ومشاهدتنا الكرام والكريمات، ونلتقيكم في الجزء الثاني الأسبوع القادم إن شاء الله.